The Lord will deliver Jacob from the hand of those stronger than they. Jeremiah 31, verse 11. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. God's Superior Strength was written by Arthur Jackson and read by Wes Ward. Jeremiah chapter 31, verses 10 through 14. Hear the word of the Lord, you nations. Proclaim it in distant coastlands. He who scattered Israel will gather them and will watch over his flock like a shepherd. For the Lord will deliver Jacob and redeem them from the hand of those stronger than they. They will come and shout for joy on the heights of Zion. They will rejoice in the bounty of the Lord, the grain, the new wine, and the olive oil, the young of the flocks and herds. They will be like a well-watered garden, and they will sorrow no more. Then young women will dance and be glad, young men and old as well. I will turn their mourning into gladness. I will give them comfort and joy instead of sorrow. I will satisfy the priests with abundance, and my people will be filled with my bounty, declares the Lord. God's Superior Strength, written by Arthur Jackson. In his book, From the Pit to the Pulpit, John Stroop shares about powerful, unfriendly forces of life that battered and bruised him physically, sexually, and emotionally. He notes, "I started using drugs before I could drive a car. I quit school and began to get farther and farther into the criminal lifestyle." Eventually, John's crimes landed him behind bars. While serving a 5-year sentence, the Bible became real to him, and he was humbled before God. By God's grace, he was liberated from habits that were previously stronger than he was. Ancient Israel's experience often included oppression and sometimes captivity from the hand of those stronger than they. Even when their predicaments were because of their own folly, God himself exercised his mercy and might on behalf of his wayward people. Renewal, including joyful singing, abundant harvests, and celebration, was to be expected when God exercised his superior strength for their good. John Stroop's life is a testimony to God's might on behalf of those who place their faith in God's Son, Jesus. The Gospels witness to Christ's power to counter the ugly forces of evil in human life. And the strength and power of Jesus can be accessed today through sincere, faith-filled prayer and heartfelt surrender for everyone who calls on him. Let's pray. O merciful God, we thank you for the way that you've brought healing and wholeness to broken people throughout the ages. And when forces beyond us press in, would you help us to lean into you even more for strength to resist and overcome? Thank you, Lord, and it's in Jesus' name that we pray these things. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What life forces are you facing that are too strong for you? What's keeping you from calling on Jesus for help? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a kora ikel mekedorem el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cheraro a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omosiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng e eko er kau er uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei e mo ngosukau er uriul. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a GF Auto Repair Shop el ngar er a Ngesaol, el mo er a buai el ouchais el mo er a rechad el rokui el ngilai a mlirir el mo er a GF Auto Repair Shop el kmo ng omuchel er chelecha el sils el September 1st, 2025, el mo lmuut er a October 1st, 2025, okedei el klebesei, e kemiu a ongtiall el mei er a shop me kom mes aika el mlimiu, e ng mei me a lechub e kom ouchais el kmo ng somiu el mekerang aika el mlai. A uriul er a okedei el klebesei, 30 days, e a GF Auto Repair Shop a mo morimel el mo omes aika el mlai, me ng mo er a ungil el olsechelel, e mo diak a klisichir a rechad el ngilai a mlai el mei, le ng kmal meketeketang e mla mo mengesang er tia el basio me a rael er a buai. A GF Auto Repair Shop a kmal olengit er a rechad el ouklalo me a lechub e te oungerachel aika el klalo, me le mei me le mues, e dekaingeseu el ngmai el mo er a ungil el olsechelel. A lsekum ng ngar er ngii a kerim me a lechub e ng uldesuem el kirel aika el mlai, e moudengua el mo er a GF Auto Repair Shop er a 488-4065 me a 488-1857, me a lechub e ng 775-2736. Sign, Leslie Tewid, Management, GF Enterprise, Inc. This is a public notice for the OEK Joint Staff Office, 12th Olbiil er a Kelulau. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply the House of Delegates, 12 Olbiil er a Kelulau, with one 12 to 14 seater van or minibus. Specifications for the requested vehicle will be available on September 2nd, 2025. This is 100% funded by local funds. Invitation for bid number 12 OEK 25-002. Public notice, August 18th, 2025 through September 1st, 2025. Bidding period is September 2nd, 2025 through September 16th, 2025. Opening date is September 17th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at the OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on September 16th, 2025. It can also be mailed to the following address: OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each 15-seater van for the ROP. Specifications for the needed items will be available after September 4th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by local fund. Invitation for bid number IFB 25-25. Public notice, August 21st, 2025 to September 4th, 2025. Bidding period is from September 5th, 2025 to October 6th, 2025. Opening date will commence October 7th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on October 6th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number as well as the company name must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject any non-conforming offers if it deemed necessary. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals to provide services to the Office of the Primary Community Health Center under the Ministry of Health and Human Services from interested businesses or qualified individuals who are licensed and experienced boat operators and licensed drivers or operators to serve as the mobile clinic driver. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by H80CS02467 and NU58DP007116 federal grants. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-51. Public notice is from August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bidding period is September 3rd, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence on September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from GF Enterprises. This notice regarding removal of neglected abandoned vehicles is from GF Enterprises. To our valued customers and the general public, this letter serves to inform you of an important initiative regarding our parking facilities. Due to the increasing number of unattended and abandoned vehicles on GF parking lots, some dating back to 2008, which hinders our operations and the overall cleanliness of the area, GF Enterprises Incorporated will be taking measures to remove all such vehicles from our premises. This action is also mandated by the Koror State Government and is essential for maintaining a clean and accessible environment for all of our customers. Effective October 1st, 2025, all neglected or abandoned vehicles remaining on our property will be properly disposed of as scrap. Please be advised that GF Enterprises Incorporated will not be held responsible for any penalties imposed by the Koror State Government or for compensation to vehicle owners or vehicles removed under these circumstances. To facilitate a smooth transition and ensure adequate space for our customers, we kindly request for your cooperation by removing any neglected or abandoned vehicles belonging to you from our grounds by September 1st, 2025. Public notices regarding this matter have been broadcast on radio and published in newspapers multiple times over the past few years to ensure all vehicle owners have been informed. If these vehicles are not removed by the final deadline of October 1st, 2025, GF Enterprises Incorporated reserves the right to dispose of them without any further notice or liability. Our primary goal is to improve the functionality and the appearance of our parking area and to eliminate potential health hazards such as mosquito breeding sites, ensuring better public sanitation for everyone. Thank you for your prompt attention to this important matter and for your continued cooperation. Should you have any questions or require further clarification, please do not hesitate to contact us at 680-488-4065, 488-8196, 488-1857, or 775-2736. Signed, Leslie Tewid, Management, GF Enterprises Incorporated. This is a public notice from the OEK Joint Staff Office, 12th Olbiil er a Kelulau. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau, with a 200-foot storyboard. Specifications for the requested storyboard will be available on September 2nd, 2025. This is 100% funded by local fund. Invitation for bid number 12 OEK 2025-003. Public notice is from August 18th, 2025 through September 1st, 2025. Bidding period is September 2nd, 2025 through September 16th, 2025. Opening date is September 17th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at the OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on September 16th, 2025. It can also be mailed to the following address: OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK's Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Koror Planning and Zoning Commission, me a Koror State Building and Zoning Office, el mo er a buai el kmo a doltirakl er a Koror Zoning Law, KSPL number K6-8898, e ng oterkeklii a ngeiul a building and zoning permit el mo er a rokui el tatemono, structures, el mo dechor me a lechub e ng mekedmokl er a chelsel a beluu er Oreor. Me tia el obis a olengit er a rechad me a lechub e ng chelechad el sorir el omekedechor a ngii di el tatemono er a chelsel a beluu er Oreor, me bo lekerekikl a ngeiul a building permit el kirel a okedecherul a ngii di el blai me a lechub e ng tatemono, structure. Ngeiul a building permit a domekedechor er a beches el blai me a lechub e kede siusen, renovate, a blai, me a lechub e kede oltobed er a telkib, extension, me a lechub e ke kuk di melodech er a teletelel me a usbechel a blai, alteration. Ng dirrek el ngeiul a kengei, permit, a domekedechor a signboard, billboard, el bereked er a blai, me a lechub e ng ileakl, me a ngii di el signage, billboard er a sengkio, me ngeiul a permit er ngii. Dirrek el ngar er ngii a llechul a domekedechor a signage, billboard er a chelsel a beluu er Oreor, el ngii a KSPL number K10-276-2015, el meketakl a teletelel a signage, billboard, el sebechel mo dechor me a lechub e ng diak. Dirrek el temporary structures, example, blil osurch, booths or tents for special events, and et cetera. Me a ngii di el chad el omekedechor a signboard, billboard, me a lechub e ng ngii di el tatemono, a kmal ongtiall el me nguu a building permit er ngii er a uchei er a lomuchel a ureor. A ngii di el chad me a lechub e ng chelechad el mo diak lotireklii tia el llach er a ngeiul a kengei er a omekedecheraol me a lechub e ng building and zoning permit a sebechel mo obals er a kesengil e ng 50 el kluk, $50, el mo ta el telael el kluk, $1,000, er a ta el sils, e melemolem el mo lmuut er a lemengai a building and zoning permit er ngii. Aki dirrek el olengit er a rechad el ousiobai, business, el kmo bem apply er a state business license er kemiu er a uchei er a omolukl er a siobai er kau me a lechub e kom muchel er a siobai er kau. Ng kmal kirem el mei er a building and zoning office el me check el kmo tia el siobai er kau Ng sebechel el mo er tia el basio el kau a soam el mo er ngii me a lechub e ng diak. Ng ngar er ngii a kakerous el zones me a basio me a conditions er a buildings, me ng ungil a bo modengei er a uchei er a omolatk el mo ousiobai. Me lak el bo luchul a kemanget el omengiil. Me a tia el obis a kmal mereng a sulir a rokui el chad el kirel a ungil el otireklel tia el llach, e a lebo er ngii a kerim e moutekangel el omekedong er a Koror Planning and Zoning Commission, Building and Zoning Office, er a dengua el 488-8436, 488-8769, el kirel a mui el omesodel tia el subed. Kom kmal mesulang. Signed, M. Maggie Antonio, Executive Officer. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to supply software program for the Student Database Information System for the Ministry of Education's Curriculum Database Management System. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 8th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-53. Public notice is August 22nd, 2025 through September 5th, 2025. Bidding period is September 8th, 2025 through September 22nd, 2025. The bid opening will be on September 23rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. This is a Fox News alert, a manifesto in Minnesota. I'm Lisa Brady, but still no confirmed motive as police investigate the deadly mass shooting at Annunciation Catholic Church in Minneapolis during a mass for students from the nearby Catholic school. We lost two angels today. School principal Matt DuBois after two students ages 8 and 10 were killed, three elderly parishioners and 14 students injured, including this 10-year-old survivor's friend who shielded him. My friend Victor, he was, like, laying on top of me, like, making sure I was safe, and he got hit. So that was really brave of him. That fifth grader says they had never practiced active shooter drills in the church, only in the main school building. Minneapolis Police Chief Brian O'Hara says the shooter opened fire from outside the church, targeting pews through the stained glass windows and then committing suicide. As to the weapons used to perpetrate this horrific attack, there was a rifle, a shotgun, and a pistol. All three had been As an act of domestic terrorism and a hate crime targeting Catholics. The shooter, identified as 23-year-old Robin Westman, who was born Robert, and court papers show had a name change as a minor, citing gender identity. Minneapolis Mayor Jacob Frey says he's heard about a lot of hate being directed at the trans community. Anybody who is using this as an opportunity to villainize our trans community or any other community out there has lost their sense of common humanity. Police confirming Westman's mother had worked at the Catholic school and that a manifesto had been posted on YouTube, since taken down. President Trump earlier ordering flags to half-staff in honor of the victims. America is listening to Fox News. For the first time this fall, COVID vaccines may not be widely available for everyone. Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. rescinding the emergency use authorization, which he says was used to justify vaccine mandates. Now, the FDA is clearing updated COVID shots for people at higher risk, including those 65 and older. Other patients can still get them after consulting with their doctors. Fox News senior medical analyst Dr. Mark Siegel says during the pandemic, physicians weren't in the loop as much. Of course, I advised patients my opinion on this, but the conversation between the doctor and the patient became less important because the vaccines were readily available in the pharmacies. So this will bring the physicians back into the conversation more. Also noting that less than 25% of Americans have been getting annual COVID boosters at a time when a subvariant is on the rise. There's a court fight over a 1980s hit. Sting is facing a lawsuit from his former Police bandmates over missing royalties on their biggest hit. According to reports, guitarist Andy Summers and drummer Stewart Copeland have filed a high court writ in London against the 73-year-old singer over the 1983 classic Every Breath You Take. Sting, who earns an estimated $740,000 a year from the song, is accused of cutting his bandmates out of songwriting credits, according to The Sun. Negotiations for an out-of-court settlement broke down, and Summers and Copeland decided there was no alternative than court. They say they are owed millions in lost royalties. The song is the fifth best-selling song of the 1980s. Michelle Pollino, Fox News. Chip giant Nvidia just posting quarterly sales with profits topping forecasts, but the stock closing lower today over persistent fears of an artificial intelligence bubble. Overall, those stocks finish higher. A new high for the S&P, the Dow up 147. I'm Lisa Brady. This is Fox News.